Mbukeli sikubuzile ukuthi njengoba kubonakala uqhekeko ngokobuhlanga nebala ngaphandle kwenkantolo yemantshi eSenekal eFree State ecaleni elibhekene nabalisa ababili abasolwa ngokubulala umphathi wePulazi, yini engenziwa ukuhlanganisa izwe? Waphendula kanje: into engahlanganisa isizwe ngendlela eright ukuthi laba abaholi bezepolitiki bekhombise ukubumbana phezulu, bekhulume into eyakhayo kubantu, bengaqhuqhumezeli amazwi anodlame abheke kwabanye abamhlophe. Abantu ababukeka benenkinga yiwona amabhunu wayekuthi aphathe kabi abantu abamnyama emaplazini, ngoba lokho kudala uqhekeko olukhulu kabi, wona asayitshena ukuthi yiwo asaphethe. Ndicinga uba mna into ezakunceda ngokuba kube khona imbizwe ezikhona kwindawo zahlukene, kwidolophu ezahlukene apha eSouth Africa, ukuze kube khona uxolelanisano. Mna ndicinga uba urhulumente urhuqa kakhulu inyawo kumcimbi odibenise nobuhlanga. Bekufanele uba urhulumente akadlalisi kumcimbi odibenise nobuhlanga. Umuntu owenza ubuhlanga uthathwa phoswa ngapha kwezijiko.